Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulimek ken agtalna kayon. Taerogi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti patatas. Idion una na apanawon ubing, at damay sa alakay nga awanan dagiti kakabagyan na. Iso nga agmaymaysa amang isaksakad, iti panagbiag na. Nalaing nga agluto, iti nagduduma a putahe. Iso, anangaramid iti basit apakanan, iti lugar da. Pagaayat met dagiti kakalugaran na apaggatangan, tanaimas kano tiluto na. Managtulong pa'y daytoy alakay. Iti maysa nga aldaw, ken. Manang, mabisina, mabalin ka diti makipangan. Adda pagbayad mo ayan, neneng. Ay, awan, manang. Ni, apay ngay? Kan, asino ayatin ang ibaon kan ka nga umay ditoy? Awan, manang. Apay, asino ta kasarsaritam, Lorna? Daytoy ubing anati. Apay, Umay ka no makipangan ngam awan mo't pagbayad na. ay saan ang mabalin Saan mo't alibre dito Ay, Sino sus. ti kasarsarita yaw, Lorna, natay. Ay, kwa tata. Daytoy nga ubing. Ibagbaga na nga umay ka no makipangan ta mabisin. Ngam awan mo't pagbayad na. Kasta. Ay, umunag ka apaw. Tadito'y kaamangan. Umay kan, darasan. Agpay so, lolo. Uwan, ala umunag ka. Agyaman nak, lolo. Napaanan ti ubeng. Kat nakita yaw tinalaos aragsak na. Saan ka day natay, Lorna? Uwan, tata. Kat nagsublin tumanan nga umay makipangan. Paunagan nyo latan, wan? Wen tata. Kaya no adda pa'y daduma nga agdawat iti makan. Ubing man wano nataangan. Basta makita yung agkasapulan. Ikanyulatan nga uray diyo ibaga kanyak. Ah, Dahil tatibilin ko kada kayaw. Dahil ti daytoy abiyag. Amin tayo ket patas. Wano pada-pada. Awan tinay dumduma. uwan, tata Tomas. Dahil tati agpaiso. Iso adi kayo agpapaidam. Ay na, nagmayat dagiti imbaga ni tata Tomas kada taitay. Saan ka di, Lorna? Makapalag-anrik na. Wen nga rod nati. Iso nga awanan ti may bagak ni Mang Tomas. Pagwadan at talaga. Ngam, sayang, Lorna. Oh, anya ti sayang nga ibagbagam mat. Sayang talakayon ni tata Tomas. Kat, apay ko mano lakayan. Una, tanubaro kumapay laeng. Mayat nga iso ti pakiasawaan. Saan ka di? Anya? Kabsat, sa dino tayo ni Mang Tomas. Apay aman mano ang makita mi. Kasla saan arumrumuan. Ay na, kayat nakanungamin nga iti kusina ti pagpalabasan na iti oras, Manong. Kasta? Wen Manong. Ay, anya gayam ti order mo itayan? Daytoy kabsat. Sakbay na, mabaling ka din nga ayaban pa ni Mang Tomas, ta kaya't ko akasarita. Sige, mabiit lang nga rod, Manong. Kapag nga inayaban na, barok. Siya gayam ni Paking, tata. Ket ada ko makidawag kada kayo. Ngayam sakbay na. Namagik man laeng. Apay aman mano arumuar kayo dito pakanan.
Mabainak ngamin makita dagiti tao nga agtugtugaw laeng. Nakababain barok. Kasta ka di? Wen. Ibagamon di bagam kanyak bareng adda maitulong ko. Kuang amin, tata. Agkasangay ti asawa kinton Sabado. Ket kidawag ko ma. Ada kayo ti agluto kadagiti taraon na maisagana. Karaman mo ti cake. Kasta? Wen, tata. Ket umay kunto alaen inton agsapan no Sabado, ti ilutoy at taraon. Kasta mo ti cake. Isunto mo ten ati panangtod ko iti si Bubukol abayad yaw. Mabalin ka day? Mawan parikot barok. Ay na. Agyaman ak nga no kasta, Tata Tomas. Agin inaw mat gaya man ni Lorna. Dandani man ngaminan sumipngat kat panagaawid manan. Agdalusak matan dito eh. Ubayak man. Ay, anya tigatangin nyo, nana. Awan paggatang ko. Iso ako nak. Nga umayak ko agdawat. Ha? Mabalin ka di ti agdawat, nakaw. Ay na. Sigurado ano makita ni Tata Tomas dito abakat. Ikan na, iti kanan na. Iso nga itad kun ano anya ti dawaten na. Anya aya ti dawaten nyo, nana. Ibagayo Ay, agyaman nakaw. Day tamasida, ti dawatek. Uray basit laan. Sige nga rod, nana. Mabiit laang taikan kayo. Urayin nyo labiit, wan. Uwan, nakaw. Sige, pagkatain. Tangay nalpas kayo na naglinis. Isimpayon, nagiti nabate, kat pagbimingayan niya, nate. Ni, apay ngay tata. Malugi kayon ano kasta. Nang runakat addaim may itay abakat adim mawat. Didak pa kadanagan. Sana parikot kanyak dayta. Sana balik tala kaya kaon. Uwan. Agyaman kami, tata. Nala, dagiti nabate, agyawid kayon. Tapno maramanan mo dagiti pamilyayo. Tata. Agyaman kami unay, tata. Ne, apay nagsapa ka nagluto paking. Kan apay ati dakkel a kaldero ti naglutuam. Apay, di mo malagip? Kasangay mo ita. Iso naragsak ka pa nagkasangay. Bakit? Ha? Ay, wan gayam anya. Ita ti kasangay ko paking. Ay na, kung naktupay kita nalipatam. Inton malpas ang agluto, mapan ko alam ito order ko ni Tata Tomas. Awisag tumot ten adito'y balay, dagiti kakabagyan ta. Apay, ada pagbayad mo, kat di tapay mo't nagburas kadagiti natengta. Adda, nagururnungak para iti panagkasangay mo. Gapo ta ipatpatag kaunay. Bakit? Agyaman ak unay, paking. Ni, apay nga inlasin nyo dagita amasida, tata. Wan ngagpay so tata. Apay, adda ka din nagorder kada kayo? Wain, di ngay lalaki nga kasangay ti asawa na ita. Di ngay paking. Adda pa'y cake. Wain, sigurado. Umay naalaan ay nagiti order na. Tata, mabalin matiyagkid daw. Kanya dahi ta natay. Inton kasangay ko. Mabalin ngagpaluto akmat itikek kada kayo? Ay, kawan awan parikot natay. Kunakot kita masapa ka nga umay paking. Tapno maayawit ko adagos ang dagiti order ko kan ka, Tata Tomas. Ket, ada sagana para iti panagkasangay ti asawa. Kasta. Wen, Tata Tomas. Aday ta. Insimpa kung dagiti order mo. Agyaman na. Manupay ti kurang ko, Tata. Saanan. Alam latan, dagiti order mo. Anya? Mano na tayo intad ko kada kayo ide? Ay, naunay kan aya. Regalok daytan iti asawam. Agpaiso, Tata Tomas? Uwan. Taamin tayo iti daytoy abiyag ket patas. Uno pada. Awan na idumduma. Kasla kakabagyan tayo mitlaeng. Isungag titinulong tayo barok. Tata Tomas? Apay barok.
Awan matkit di. Dayawak lang ti kasta agaladyo. Talaga na idumduma kayo, Tata Tomas. Alam ko kita order mo. Ang mga numaldawang ka. Sige nga Rod, kat agyamanak manen, Tata Tomas. Jak malipatan dayto nga inaramid yo. Agyaman unay kadagiti ginatang mo para iti dayto akasangay ko, Paking. Gaputay patpatag ka, Helen. Agyaman kitam dagiti kakaanakan tao, nagmayat ti pananganda. Magustuhan dalaunay ti cake, anya. Oray siya, magustok launay. Iso anang iduli nak iti basit akan nagtumanan inton malam. Uwan gayam. Anya jay kunam nga ipudnom kanyak, Paking. May papan ka dagiti in-order ko asaganam, bakit? Taapay? Amom ka di. Saan ang nagpabayad ni Tata Tomas iti serbisyo na nagluto? Anya? Kayat mo asawan? Libre dagiti ginatang mo? Nang tidak iti pagbayad. Iti pagpalingkin ni Tata Tomas, ti kahit ko asawan. Ngayon ti serbisyo na nagluto. Libre. Nagsaya atan ni Mang Tomas no kasta ti naramid na. Putno dayta. Isong awan ti may bagakan ko na. Talaga dayawak ni Tata Tomas. No kabagyan tayo lako man ni Mang Tomas. Nagmayat kumaan niya, Paking. Oray saan tayo akabagyan, mayat lat tamit. Tama mati akitimbaga na kanya. Apay, anya timbaganakan ka. Kuna na ngamin nga amin tayo iti dayti abiyag, ket patas, wano pada-pada. Awan may dumduma. Isong agkakabagyan tayo man muno saan, masapul nga agtitinulong tayo. Kasta timbaganakan ka? Uwin, Helen. Ket naimula dayta itinakam ken panunot ko. Jak tumalipatan dayta nga imbaga ni Tata Tomas. Ni, Tata Tomas, nagbasit mo tin lutoy amasita. Un ngagpaiso, Tata. Apay, awan ka din ti mailuto? Ado pa'y mat, anak ko. Ang medyo agkakapsutak. Apay nga Tata. Kaya't yu kadi, takuyugan da kayo ang mapanagpakita iti mangagas. Saanan. Gapo siguro niti kinalakay ko. Iso medyo maditireknak ita. Malaing kay pay nga rod agina na. Uray iturog yu pay laeng. Tada kaming ti makaamo dito, Tata. Sige. No, daw may dumawat iti makan. Diyo'y mimutan na. Wen, Tata. Nasayaan. Kaya na damay sangay bagak kada kayo. Natay. Lorna. Anya day, Tata. Sangay daw dawat daytoy kaniya apod Diyos. No, kayat nan nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Da kayo la kuman ti mga sikaso kanyak. Kaya da kayon ton ti pangitalkak iti pakanak. Imaniharyo. Amo ka nasuro yung ti aglutaw. Katag tinulong kayon to amang imanihar. Di ka ginapal Namnamaak ka di dayta. Wen, Tata. Ni, apay nga awan tayo paborito ka masida, Lorna. Ken apay basit tila ko yu ita. Ay, pasensyakan manong. Basit nga minti na iluto ni Tata Tomas ita. Apay? Madi nga mintirik na manong. Agkakapsot ka no. Anya? Wen manong, iso pasensyakan. Awan ti paboritom amasida ita. Makita ka langan ang titaduma. O sige, awan ti parikot iti dayta. Ngam, mabalin ka diya makitak ti kasasaad ni Tata Tomas, kabsat. Ay, pasensyakan manong. Ngam, amang ano nakaturugan. Madingamin at talaga tirik nana. Sa bagay matkit di Baliwam tulaangan ti umay. Umay kanto inton bigat. Maluman. Naibos pa yung dagiti inluto ni Tata Tomas amasida, Lorna. Agoray ka. Kasla na unag ti pampanunutam. Pampanunutak nga rod ti imbaga ni Tata Tomas kadata. Nga agtinulong ta amang imanihar iti dayto apakanan. Ay na, saan pa'y aday ta ti panunutam? Tulungan takit din ni Tata Tomas. Ay,
Sa bagay. Sige, aglinis ta nga rodan, tamaluman. Kalpasan na, intanto kitaan ni Tata Tomas. At agayam sa gubanit ni Tata Tomas. Bakit? Tila kay analaing agluto iti masida? Kan ti saan ang nagpabayad iti serbisyo na iti nagkasangayak, paking? Wen, isa panggap ka pasyaran. Duwatan kaya't kumot makita kan makasarita ni Tata Tomas. Agpaisaw? Wen, tano ka sa pulan na titulong. Aramidan tamot ti kabaalan ta, paking. Tulungan tamot ni Tata Tomas. Lorna! Lorna! Umay ka! Darasam! Apay nati. Ni Tata Tomas! Awanan! Anyat kahit mo sawan. Awanan ni Tata Tomas! Natayan! Anya? Tumunayin tinagbanagan ni Tata Tomas. Kaasimit. Panggap mi apasyaran ni taasawak ng pimusay matgaya man. Sapi awan kakabagyan na ang mga sikasukan kwa na, manong paking. Sana bale, datayo mo't akakalugaran na. Datayo na tagtitinulong ang mga sikasukan kwa na. Kanayon ang malagip ko timbaga na iti kanyak. Nga agtitinulong tayo amin iti dayto abiyag. Gaputa, patas tayo amin, uno pada-pada. Wen manong paking. Malagip ko pa'y laang daytang imbaga na idi kada kami kini Lorna. Alang arod, takasaritak dag iti kalugaran tayo. Agtitinulong tayo. Ang mga sikaso iti lamay, aging ka iti maitabon ti bangkay ni Tata Tomas. Pinagtitinulungan nga ro dagiti tattao nga inasikaso ti bangkay ni Lakay Tomas aging ga anaitabon ubing. Iti panaglabas ti alaldaw, sinarungkaran da ti tanem na. Kat nakita da nga da nagtubo amula iti igid ti tanem na. Kat gapo ta insoro ni Lakay Tomas, anas ken laeng apatas ti trato da iti tunggal maysa, kasta meten kadagiti mapanmangan, wenno agdawat iti makan, iti pakananda. Pinanaganan da nga rod tinasao amula iti patas. Nga idi agangay, inawagan da daytoy iti patatas. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Romel Sarmoyan. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing,
Daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.